Ba fo no alman kpe nga gun na ko hinka. Nga han fo a ko chene a kaka mo ka ci baba ma no he ka bo bara ngmene man dikuna. Aba ka kpe na man di nka ba ka bara ko chene no amma bine yeyeni na man di. Nga ba di ana nguna man di kumma ka zemni ba gine hinka ka ba gine fo no ko di se. Nga ko di abine ye kimi kimi ka ababe na hunga se nga na aramani di kumma he ka bara ho he ka bara wurayo na nor hamni bongo. Nga na hoyo bongo nera kwene kaye kadua nor tutuma kadama kamme na ye ka kinyo kaza kabisa na ka bisa di nga kwe har ganna kasu be ganna num morofo ka toni di more ga nga na anguna aramani di sara konu na nor di kulu ka ma kamma na konu tere ka gunna. Kuga pase yo che hani kuru mo ka fu ko ham ham bagiyo ifo yo he ka de tere na bine yeyo. Na we boroyo ka ba amanku makte maka fu kuna ko te ka ba. Wat kana no di kuru ma ka be no ka e fo sha ka me kuna wati no here bebel fo ka kam ganna di. Wati no nga bongo aka ko ma here. Hara bongo ya kwe masako gbe yin ka ba dugbe ko te amodu ko kuga bongo mara na. Anadua non foka gbe fote nga pasio kan chinku ka fudi bofo bongo suga non ekwene nga na furu nga di banna no masa bofo na azaka kpe na aganyo amoga ngona kusuyo chiwu nga hawi na di kimi kimi kan baki nga bongo ya gono ko kusuyo chiwdi na kuru nga no here kaka ma kimi kimi hara bisa saria nga masa akwe ko kusuyo di mari ma na kuru waka go na kusuyo di anaba ankwe ko kusuyo mari ma. Har wati no akako lasabu aki a hewo masano war ka ko mawo ababe fu bongo bongo no masa tam yu kan gono nindi na bortutuma kan ngwa no har ko kun no hay gono ko wahara wa takate da baraya abatu no masa ka yefu ka kwe ka babe digare da to dini masa aki ababe so kaki o baba adere nani no kimi kimi kaye kadere na bongo do ma ko to masa zanga ngene tamfo ana ci zanga ko kwene tifo tifo di ka di seniya nga na agwedi na kahiniza kakwe hara babe do saka ka tofu saka bongona babe di man gina nga babe di nga dara nga babe di zuru more ga kakwe ka ko di gabo na bina yeyo nga babe di ki ako nino ne nga ko di ki aki baba adere nani abina dere na bongo do ana himma macha se nko kwene nga babe ki arwasho kan goro fukuna ki tamma wakana toko henno ka bori kaka da makuse nga di banna wakana hobe ka mut ka warga ka gona ji wa wi irin jingarte ana ce foga na ka ho ka da akodi abrano akodi adon buno ana mamasa ahuna akodi adon dereno ana mamasa ana kuruma nga boro kuru kan kumanindi nga bine ye kimi kimi nga kuru nkan hara kariyo na gangan yo ko gari masawo anyanzo no ka gono no gono ko masewo he ka gono ko seni Andre Jara ana ce foga na agono ko seni no se wodi di seni wodi taka no he bongo ka ma nga bongo dia ka he bongo adon bara zanga ko di bongo no ka dere ka su he fo be ana mamasa nga ka dia ka kimino da he bongo ni ya ko be ka ikwedi abara jirma kwe zanga ya da kwe ado abata zanga ya ka na ko di ta.